dús tuair mar riont óla sríomh faoi Beatha Teanga. Is clárát ar bun le rábhlíonn ag Gaeltachtas agus an aim atá leis ná an Ghaeilge chur chun cíns na scoileanna mar hanga na cumarsáide an sprí agus an tóisiolaithe. Fáiltíú an leabharán Beatha Teanga ar líne díreach roimh Covid, ach ní raibh deisic scoileanna tuairt faoi go dtí anad na bliana seo. Tá an leabharán sin ar fáil ar líne agus tá cópaní cruaide a gló faoi Labhairt, agus ba cóp agur amach chuig chuile bhunscail lán-Ghaeilge agus Gaeltachta. Tá siomh nó forbartha freisin i tíocht le curchuige an leabharán, agus é ar fáil ag an measc www.beathateanga.ie. An curchuige a bhí aon leis an siomh ná múntarí agus príomhaidí a cheangal le cabidlaí éagsúla agus iad a chuir labhairt faoi héama an cabidil agus ar na bailí a gcuireann siad i bhfeidhme ina go scoileanna. Tá 4 cabidil déag sa leabharán Beatha Teanga, tá siad dírithe ar hisismathirí, ar múntóirí, bardmhaineisteachta, pobal na Gaeilge le smogaíochtaí na Scoile, seirbhísí seachtracha sa Scoil agus ar nói na dtaithí féin. Ní gach cabidil a úsáid le chéile, is féidir cabidil a ranú is tíúid. Sé san gach cabidil leis féin ach tá measc eitrib freisin. So, san nóidir bhfuilm cuinte eile a chur an nóil, tá Beatha Teanga molta a úsáid sa leabharán a chuir an 11 Gaeltacht amach chuig na scoileanna páirteach sa scéim aitheantais scoileanna Gaeltachta. An leabharán tróid go scoileanna Gaeltachta cópháirteach leis an bpobal chun úsáid na Gaeilge a chur chun cín. Nis leanhamid leis le obair na hithe. Rimnálaigh chomid a deangáil le grúpa scoileanna ar fud na tíre agus sin rána riont príomhaidí ó scoileanna Gaeltachta agus lán-Ghaeilge a ghil sa tent le Covid agus choilread eile bhí ar bun agus tús a chur le Beatha Teanga san Aibhríon. Agraíú crunithe le hob a tasúa mí anad inar cléú an próisis faoin an úsáid an múntóirí Beatha Teanga ina scoileanna féin. An bheirt a bheith sa labhairt amach is faoina deithí féin leis an bróisis sin a bheith siad a caint. Agus sin iad, tá siad ó cheann na tíre, Silvia Uí Sheanlaoich, príomhaide Scoil Gharbháin Coiste Gaeilge, agus Éamon Catterson, príomhaide Scoil Naomh Bríd na Dúnaibh Coiste Gaeilge. So, tá fáilteú Beart agus tasúmid inis le Silvia. Tá fáilteómh chun sa háisih léir, súdam go méid tarbheith le bant go bheits an méideáil ará gom héin. So is tócha is trí himpeiste ar lí gur hána mór na trasna ar an lárán úntaach seo. Bhí laspravid na Scoile agus bhí taidir ar bunaice agus bhí tráchtas ar bunaice agus bhí si ar siomh Gaeltachtas agus chonig si é seo ach an rud a bhí ann ná le laing Covid is tócha hí na páistí Seimineár agus stochan ar dhéileidir an Scoil an tosíochta bhí roing ná meabhar sláinte an fáiste stochas faláin an fáiste agus gomach an taim fola bhí going ná gomach na páiste ar láthair ar Scoil mar bhí annach chuid is láthair. Agus thugam mar Seimineár an son le bin an tosíochta bhí going ach bhí asfar chumarsáide trí Ghaeling mar nuair a bhíidir Seimineár beidir go raibh Ghaeling acu Úrs lo, beidir go raibh úrs féhónú féhrí sa teachtain, ach ní raibh Ghaeling a chur bhain le núnach, agus cé go raibh Ghaeling á chloisint có ar ón múntóir fadas a bhíidir Seimineár. Ní raibh Ghaeling an Ghaeling á chleachta cos, ní raibh bhíon deisian a cumarsáide có fadas a bhíidir Seimineár. Agus dar nu an son bhí tonchar aige sin ar teanga cumarsáide an fáiste, so le aspa cleachta ní raibh an teanga có, ní raibh struchtúr na habarta có, agus nuair tháinig ar reisir Scoil thugam mar Seimineár a bhí cuide agus ní raibh fiú an folklóra có. So bhí orring dul siar a ríist agus tosnú agus ar an mánchloch. So an son an rud a bhí ann ná bhreathmar go raibh is tócha ar lí is námhanaig asta is tócha. Agus bhí meaunt bhreathmar go raibh bhí meaunt I danga forbartha na báistí agus chomanar sin mar
ní raibh an teanga áchlois. Bhí an teanga áchlois an coch nar hána ar eis ar Scoil, ní bhaimí se chuidúnt ní ráidir an núlar an Albharrta chuir le chéile go háir na bonrangana, agus bhí luach am dachas am lán ar siúlagaing, agus bhí mar chudóchasach sa tháinig COVID gomach tonchar ag seo ar teanga commerceáide na báistí agus an son ní raibh. So beléir an aspa cleachta agus an son bhíoring aigehartar seo agus doling leiclis ach ní a bhiscoin conas go raimimi sin na bhain. So an son cad a dhéanamar ná bhartíamar an son is tócha cosúlinge is tócha dúramar bí na faibanna céanna is tócha ag gach gailscail ar fud na tíre agus bí na úlmhíonta agus na hol sprochan na céanna ar siúlagain go léir. So agus meisian is tócha ní hé ná fuil mé a trochttar, socha is dólam sa gur seán tosíocht a bhíon ag gach bonscail ar fud na tíre. So na úlmhíon is an úl sproc a háid gach scoil is tócha, gach gailscail ach go háir le smud an Gaeltacht, mar níl na deisina commerceáide ag na páistí sin ar cóchaitin is a há ag páistí a bhíon is an Gaeltachtaí. So gomach na daltaí líofa, comasacha, muínacha, sa teanga fágáil na bonscaile, agus ba chomas tócha cé thiúcach go dtí gata na Scoile, go maitha dóchasach agus go maitha muínach, go maith an páistí, a dúgah uachtarrán na hÉireann, go maith na páistí nuair ar commerceáidí ana uachtarrán na hÉireann nó cuairtóirí hagach na Scoile, ach go méidís muínach ann, agus go maith go méidís muínach an úlar leirtla, agus go maith an mion dearfacha có lena teangan. Agus bin an rud dúramar, bin an bonchloch agus an síal, so da maith mion dearfacha na páistí a lena teangan cóhananta, go nairóchling éon úlmhíon nó éon úl sproc a bhaint mach. Agus an rud a thugam mar féinara le tamala nuas, ba chuma déon meascail, más rud é bín cuidas na páistís chláríotaríad is na meascail le trí bheán an bhéarla, a thugam mar féinara go ráidir hain á glárú hain I gúsáid na hanam nach a Gaeilge. So bhí slinge Gaeilge a chosáidecha nuair bhíidir á glárú hain sa bhanscail béaldoris go háirthe á trí bhéarla. Agus dúramar há sé há an úlmhíon agus an úl sproc baint macha going inis má há sé dá dhéana son. Ach an son madidir le Beatha Teanga, bhí mar rolling hain, okay, cad a dhéanamid inis, gus chunas raimid in na bhansá. No, bhí mar ráisá bhí seo an rud. So, gosúla gach Scoil, ní rámarach nach chur bindeláin ar an aib. So bhí stratéisi ar bonagain, bhí sefsna ar bonagain, bhí cróca dámach na páistí a láirta Scoiling, bhí fuair mír lín agus más rud gur líana an cróca go levé láirithe chuidir rothíocht nó bhí dúisina, bhí sé go léir dearfach ar bhain dearfach. So chuidir rothíocht nó bhí rang breis corpa dachas acu, nó bhí parachute a going sa Scoil, bhí fiú bhíidir a dul a sná, bhíidir rothíocht sios tín snáver in raon glas, bhí ochtaróte, bhí pizza, ach ní rámar nach a chur bhí mar a gaharú na stratéisi, bhí mar a gaharú na seachtaine, bhí mar a díú ar na daltaí seachas ar pobal na Scoile bhreahamar. So trí bhotún an son, bhí mar áthréachtú ar policy na Gaeilge. So dhéochamar ar policy láirt na Gaeilge, agus dúramar há sé náma going aghréachtú, so duine aghréachtú ar seo le doling leiclis na seachtaine agus na stratéisi. Ní rámar in áíire ní bhín an réiteach na faibe. So nuair bhiscoin cadaí animis nó conas a raimimi sin na bhain, fiú le aghréachtú a dhéanamh an policy go dearfach agus nuair a hánamar reis ar Scoil tréis COVID, beachar a bheitrála tuismóirí bhfuil há faibe going há a fáiste á béarla siúlik de fáiste, agus an bhaithá takeíochta hartúing, mar bhí tosíochta in omláin ag súleg na tuismóirí. Bhí a son díorthair gomach an páiste láthair ar Scoil agus go méidir son a sásta ar Scoil, mar bhí annach chuide go tháinig a reis ar Scoil mar is ódíh ar fad, bhíidir búrtha bhí imní ora. So fiú le aghréachtú dhéanamh ar policy láirt na Gaeilge, ní réiteach na faibe bhí an son. So nuair a bhiscuing in áíar a cadaí animis nó conas a raimimi sin na bhain. Agus mar is óldúinge an dúthláán na bhína gach criniú fórna. So is com a David criniú fórna nó cadéon chlár a bhín Bearta crinne fórna. Sé an rud a tharlíonn ná bhín báil fórna éigeanta dearn ó le cadathá ar bonagaing, conas a raimimiid in leis an béarla, le teanga le fiosachar ar teanga commerceáide na báistí cadaí animid. Mar is dúthláán an hain
teanga an tó síalathe agus é dhearbhú lasmó de bhailí na Scoile. So ní bhíon na deis na commerceáide ag na páistí lasmó de bhailí na Scoile, agus is féidir linge an méid is smáling a dhéanamh mar hampla há banta gomsa leis an Cumann Luach Leasíochta, agus há annachchuide de Gaeltachta na Scoile a há i Cumann Luach Leasíochta. So chumar ann, agus há mis labhairt Gaeilge lá son, agus dúirt leid amháin lom an son. An gath in Gaeilge, dúirt sé an gahamíd na Gaeilge a labhairt leatsa níos nóair a hámíd ag an ruch, agus dúirt mé cinnte. Is trí bheán na Gaeilge, dúirt mé níl mé labhairt béarla leat, níl mé labhairt Gaeilge leat, há mé labhairt leat. Ó right ar sa sé, há tú labhairt lom. Ja, dúirt mé seo teanga commerceáide, ní hégur béarla é, as ní hégur Gaeilge a ann, ach há mé deanna commerceáide leat, is dúirt sé, ó right. Agus an son bhí le deile an ó Scoil Bhéarlas dúirt sé ní hiigem sa focail a thsúlagaibh. Agus dúirt mé geabhlam ghás, dúirt mé finam a bheith tú creaachna im líana, bheith tú líofa dúirt mé leis an le deileas dúirt sé ó ceart go leor agus bíonn siad go léir fiúin na Scoile na Béarla ní sé géiríonn eagcuid Gaeilge a ghusáid fad atá siad a caintling. Ach bin mar dúirt mé teanga na commerceáide bhí sé aise gach criniú as bhí go haingerán rud céanna ó cad a dhéanamid, há mí go léir deanamh an rud céanna. So an rud a bhí ann ná chanig sinnéad é seo as príomhide an as tháinig sí steachstúirtí há réiteach na faibe gom dúirtí cad a cheapansib de seo. So dhéanam mar cóipanna crua chóipanna dus na bailín bhainisteachta, agus dhéanam mar aisiúr chuide agus chuir dormar, raimíd a tan, banimí tríalas, há sé ihrehéan há tróir cinnte ann. So ní gádad nach an clúdach a ghoscailt, agus deir sé leat go cinnte cad le déana. Há sé practicúil, há sé chórasach agus há sé céim núl. Na hása go nóir pegi op go bhaitha éon échabadal sa leabhar a ránú agus dulin a bhain. Ach chun an íring ará, má hain tú de réir an leabhar, tar sé tróir practicúildat, agus an céadra a hán ná fís na Scoile. So cad dhéanamar ná hiamar síos mar iarn inbhainisteachta, dúra mar an rud is táchtaí le seo ná, go dabhra míad an iarn ar fad ling. So má dhairíonn ling an fern Scoilehart ling, déana siad son phobail na Scoile chuma suas. Nuair dear an phobail na Scoile ha mé caiint mé ar an bord bainisteachta, tuismóirí, cuairtóirí las mud an Scoil, agus nuair dearm an fern seo cad a dhéanamar. So cad a dhéanamar an son ná bhartíamar gomach plan a going. Uairach lig a bhí barca chrócaigh, seo an plan den uairach lig, agus má líon míad leis an uairach lig, má hain míad seach agus má loragíon míad inchor fórna a roigling. Bin an rud beháchtaí, go mrathach gach duine gur raibh go, agus go mrathach gach duine gur raibh tácht leis an méid a bheith le rácha. So cad a dhéanamar ná humoristeach, so bhí gach duine for an inbhainisteocht éamtathe, so isteachling go dtíon criniú leis an plan seo, dhéanam mar cóip den leabhar de gachbáil fórna, an son dhéanam mar cóip A3 de seo, agus des ná agus bhartíamar an son go nearmís cad iad na láidireachtaí a háid an Scoile i do sach, agus go bhartóch go ndeanach an bail fórna, go bhartóch siad son, agus go mechan cinna go son cad iad na láidireachtaí. So na láidireachtaí a bhladar son ná dúirdar bord bainisteocht an takeíocht thugan an bord bainisteocht an Scoil. Tá costan is mórí an láidirring ach bhí córa ceisteing madidir le cumas na Gaeilge ag fern ag an costan is mórí, agus há fern na Scoile an láidirring, há tramnach fórna ón Gaeltacht, há bert nó trúr an túisceart a thugan Gaeilge a thugan an taithí an na spéire sin na páistí, so há canún sin in isig na páistí, a chamála sin há séisiir den bhern is iarsscoláiríad. So bin rud anna háchtach doinge, go meach inchorig na hiarscoláirí mar go raibh taithí go son a bheith mar scoláirí ar bhern na Scoile. Agus bin rud a bhí anna háchtach, ach go meach inchor I gachbáil fórna agus gocha go. So an son treis na láidireachtaí sin go léir aisiú chamar aigeharta tosíochtaí. So an rud a bhartíad ar ná, go gahamí stíorú ar teanga chumarsáide na daltaí a chothú, go meach sé sin cothathe, go meach cóbháilir agus é freisiú, agus an son a mion na báistí go gafií I dulling leiclir sin, as go mafií slí a hart go meach beon dearfacha go lena tangan. As bin an rud a bhí anna háchtach, doinge mar iarn. So cad a duine an son ná,
cá mé an chlár a bhola is chlár cuimseach é a dhéiríonn ar gach báil de phobail na scoile. A chomáile sin hána háisne a thóir líne, so cad dhéanam mar ná díríomar de sach ar na bhí seán, há fí seán ar líne, há siad gohúntaach, há prívidí ar fud na tíre, agus há siad son inarca agus in ispéir se há cosá ar an glór agus ar teanga na báistí agus ar teanga chu marsáide na báistí. Ach na hé san amháin chun sais an próséis a spreagadh sa há snú, há spreag cheistena, ceist in níor ceist agus is ceist smuointeach iad, has nach siad an próséis agus bheith há smuoine bhar, nadidir cadé sin agus ní hé sin amháin a cha spreag smuointí chamá. So há rud go léir há sé cuimseach hiochansa, so hí mar étrí den lehanach seo den bhharn fís na scoile. So chun go méidir se smuoineh agus chur mé a chur mar líne fé cad a há réadúil ag tógal cuinsí isteach agus an son bhí raim spreag smuointe. Agus dhéana mar díríomar ar son chamá. Agus hosna sé sin an próséis, agus hosna sé den ar na bheala agus a riasa, agus an son chláríag a dúramí agus a moltaí an son ar lehanach ar trí. So rainna bhínam de mar a hála sé, bhí an an site in grúpaí, right? Agus choradar a smuointe sa dúramí ar an lehanach seo, iadidir beidir thug mé beidir denóma de réir an chlár le na moltaí. So bhí go léir site in grúpaí an so grúpaí top smuointóireachta. Agus chun an íring bhí mé áras dúirt mé nadidir an méid a gcuid bhí an seisiún den scoch. So bhí do go léir scríban anna medíach agus scrídar sios na gcuid smuointe ar fad agus an son chláríomar a gcuid smuointe ar an glár bán. Right? Nar bhí siad so bhí agus bhí do go léir díirithe ní heamháin ar fís na scoile ach fís cad é an fís nuair a hagan an dalta seachan an bhega. An son, bhí dúir meló. Cad iad nád a heastín wutse den dalta seo fág an rang sé. So dúir go amach mion agus tuiscin dearfacha có, go amach féin bhanín a có an teanga Labhairt, teanga líama cumarsáide bhágan na scoile, ach go amach sé intica gur bí Gaeling teanga cumarsáide agus stearn míad a gúníle rang sé ar bhíonn de fágant. Is comma cámúla mé leat, cé ní se bheith a gut, há miseach an Gaeling a Labhairt leatsa. Agus fós len le cían reintas níor scoláirí mé, ag socha go sé trocha stádan is dearan siad, no. Dúirt mé well ná jo tú no rá más malad a cha miseach an Gaeling a Labhairt leatsa, is cuman am déon teanga Labhairt tusa lomsa a cha miseach an Gaeling. A stréis tamil dearan siad, ní níl siad arúta gom, há sé gom. So grád an tangan agus an rud a há anna háchtach ná, há na hir scoláirí inis há ebáistí a teachta reis chun na scoile, agus sin fragra na ceiste. Ach an torra bhí ar seo ar fad ná. Gur raibh go héin báil fór aontathe, gur raibh inchar ag gach báil fóra, agus gur raibh inchar ag na hir scoláirí, agus chora mar ceiste na hir scoláirí. Nuair a bhí tusa rang a chuig agus rang a sé, conas mar a bhaithí tusa, nó an raibh leis go ort an teanga Labhairt, agus dúir ar son an bach bhú a bhí leis an rud ar fad, ná aspa deisina cumarsáide lasmór de bhalaí na scoile. Agus bin an rud bhúach a son. So dúir mar sin rud mór go gahamíd na daling leiclis, go mach deisina cumarsáide acu ag na daltaí lasmór de bhal chun an teanga i dhearr bhuas a dhéanú nach teanga scoile é ach gur teanga cumarsáide é teanga sa phobail agus go mach sé feiceálach sa phobail agus sa cloisian sa phobail. So bin go bonúsach é agus torra eile bhí ar ná bhartaí mar an son go háiredas na níán go mach tinol na maidine. Now is réiteach feibe bhí an somar bhí le lein COVID bhí rá am going go bhaith na páistí rochtanáil ar an scoil detrisinai agus fétrisinai. So níos tugtar na páistí stachar scoil ag detrisinai bín tinón na maidine sa chlós áráníocht sa chlós gach ile bhaidin hána focail de gach órán fálam acu cólín, seán online, de bhíos a Labhairt láirige, trasan na damta, tairháil a fiúna níán há siad líofa hána agus tugann sé sin struchtúr aberta das na páistí, tugann sé folklór nua das na páistí agus há a gairí gohúntaach leis. Bín comórta siad in na rangana ach denúman sa chlós go héhhaidin na bhíán. So bin é go bhanúsach. Ach rud eile th bonaving inis má le féin bheastóireach scoile. So há sé há an Beatha Teanga á úsáide goinge mar sprioc nó mar thosaíocht
in san féin bheastóireach scoile. So má híonn tú an leabhar a breithiúir an Scoile Gharbháin. So tháiring sé díreú ghinné amháin an curriculum. So há míad nach an díreú teanga na báistí agus teanga hóisialathe, teanga chumarsáide, a há míad chun Beatha Teanga chósáid mar féin bheastóireach scoile, mar chuid an plan 3 bliana hágain. Ná níl sé seach an tarlú, há sé feice going, ní háló sé seo thairíthe, ní háló sé, beidir go dógach sé bhí, beidir gur próséis bliana bheith ann, beidir gur próséis chábhlíonna ann. Ach má dhearíonn linge phobail na scoile a dhearbhú, go teanga dhearbhú I measc phobail na scoile, agus go gothófaí agus go ndeanfaí cóbháil an teanga, so go háirthe leis an tuismóirí, agus há míad tréis feasach na tuismóirí ardú madidir le Beatha Teanga, agus há takeíocht úntaach feitigain ó na tuismóirí, mar bhór lá san, so idir rangan na Gaeilge agus títhe, so sé sin go leor tosnathe, ach an rud a há táchtach ná, is féidir an dárad a ní le chéile agus aróiglah. Gur míle mágah. Asúla gom go mé sé sin cabhrach agus má éon cheiste goibh nó má heistíonmh is féidir mé dhéiscint mis féidir Googleálaí an an Scoile www.scoilgharbháin.ie agus há nascanna agus há ihre tagháile agus má mé fála géan am chun éon cheiste há goibh ragart madidir le Beatha Teanga. Gur míle mágad Peggy. Bhí an písa sin bhí sé anspreagadh agus anspéisiúil breanúir goí ar thosa sib amach agus an éan na hairins le chéile agus gur sib aontaithe ar ceithíir sib a Gaeltachta faoi agus an sin go bhfuil sib úsáid sa bhéin bheastóireacht scoile tre sin anspreagadh. Agus inis leanmuid rá leis an dára cainteoir an nacht sinna Éamon Catterson príomhaide Scoil Naomh Bríd as na Dúnaibh. Fáiltearú Éamon. So fáiltearú bheith hanna sulasam gúir si bhlig coineal go mbeidh. Is me sé Éamon Catterson, tá maid tugas Scoil Naomh Bríd sna Dúnaibh a gan daigún na nál. Seo darna blian dúsa ag féimú mar fríomhaide. Tá muidir gopur in Scoil Gaeltachta. Tá seart mas a chuig poiste ar a rála, tá 3 muintearí ranga agus muintear amháin take iad fólama. Agus cosla go leoragah an seanart, tá muidir páirte is céim achantas na Gaeltachta. An neri bhí muidir a geirí 8 ranú a dhéanú ar plán curriculum na Gaeilge agus policy na Gaeltachta. Bhí sé mar spreagadh chuir leis na policy seo agus Gaeilge leothrin na buaistí a Labhairt, an Gaeilge spreagadh go héirí sa chlós agus íochar chun ceann sa Scoil. A dús ba inar chuilimid fa Beatha Teanga, híimid síos mar irin agus dúirtmid ar na cabbaglaí a lig sa leoran. Híimid go se aonanta ús a dearfáid agus bhí neart smuointí an. Chuimid tríd na sprág ceisina agus fucmid amach na cabbaglaí is fórstaní dúine. Fucmid an Coiste Gaeilge agus Gaeilge sa chlós. Leogmid síos na spriocanna a bhí aganine agus rinmid amach cíneal plán ionta siimplí chun cuidiúlainn na scéim seo a chur a bhéim go heifeachta sa Scoil. A dús ba go generalta mar a rinmid na gur dhéirimid iste ar fáclar chairmiacht a bheith agann don na chluichí clós agus bhí se mar ghuailgus ar a an ghaintear achris agus achra a dhéanú ar na hanna cainte. Rudí antá bonus ar dús cos le tóir dúcha léráid foiig grimmer rudí ionta siimplí mar sin. Rin na rangan a difriúla amach póster don na hanna seo agus chormid suas fod fad na Scoile iad. Bhí míragann cos le Silvia sin bhí míragann ag an channel a an seart in fásta agus bhí muidir gcónaí díúiste ar na hanna cainte. An sin is sáithe dar na chéim na chachramid Coiste Gaeilge a chuir le chéile, bhartamid poistí rang sé a facu. Bhí sé tábhachtá mar an gróise de taispint J hampla don na bon rangana. Agus lach siad ról ceannareachta agus is dáithe gur thug seo múnaí dífa an Gaeilge úsáid. Bhí ochtar ar an goiste a lig le chéile agann. Bhfuil an coiste bhfuair amháin an seaartain. Agus háisí sé ag genú taide ar na chluichí clóise le go bhí muhín sin.
So bhí siad ar YouTube, bhí siad ar Gaeltachta, bhí siad ar cog, bhí siad ar na Saomhanna sin lig agus chuir siad cinneál leor mór le cheile don na cluichí clóise lig. Bhí siad ag múna na cluichí seo ag am channel, agus an sin tíh muoite am channel, bhí siad ag múna ahananta híine ó lehanna híine go dtí trí chlog, bhí siad am muile na bonranganna agus bhí siad ag gáil siar ar an áclair a ríist, agus bhí siad ag múna na cluichí úra seo go léir. Bhí cluichí úra chug siad héana isteach fásta, agus a balla rinmuid sin na taismathaíonn sin tá Instagram Scoile, agus bhí muid chuir seo chomá char an Instagram, agus sinna cinneál gnáam sin thugmuid faoi deara measc leis sin baile, mar bhí seo acu mar fearst don obairháile fásta, bhí na réaltha arálas ag na taismathairís, bhí sé dábalta seo, seo a dhéanú sa bháile fásta. Stáithe gur na táithí tháinig seo na bhí óhád níos mó Gaeilge le cloisteáil ar an glós. Bhí cluichí sprioc Gaeilge acu inis, bhí fachlar acu le dolas fásta. Bhain muid amán na spreagadh mar bhí foies agus Labhairt take ar an Gaeilge sa chlós. Bhí brád ar na pláistí sport agus spríomh acu trí bhaith na Gaeilge, agus ríist mar rúise atmosfér dearfacha Gaeilge, agus bhí an Gaeilge mar changa bheo sa Scoile. Agus an eis teas gom Tony, what is a abalta picture ceann na físeán sin a thuispeint? So sin iad amón na cluichí clós ar an clós an sin. So yeah, bhí mar a dúirt me bhí le mór na gluichí ag na pláistí fásta agus chaitean an leis sin go mór letha, bhí neart cluichí úra le tuairte seachaún sin agus bhí crack a maithacu caiime ré. So na plananna tá aganine im líana na tá chun cort leis an leor an seo, ní smó cluichí clós a thógáil isteach a ríis, agus ní smó Labhairt a dhéanú ar an teangóbhéal. Tá chead cruinniúla sacraí aganine inis in éibre siú mí man tearma, agus bé muid ag díúiste ar an chead cabaidil eile inis fásta. Gus mar a dúirt Silvia charan Virginia FMS fásta isteach rin Virginia teangóbhéal, agus bhí sé aonanta bhí abalta in Beatha Teanga charan isteach. So d'brí sé go chinnta Scoil sa gunne caiime ré, agus bé Virginia ag Labhairt agus ag leansan na ré lei sin chomáid. So sin gur míle maigah. Gur ma het hain éamon an sin, bhí sé sin an spreagadh freisin, breanúir na páistí agus iad hain tógáil smachtardaí agus i dtíad na taide agus a chur leabhar le chéile agus a múna cluichí gan na gasúir níos óige. Gur míle maithid. Inis dear muid chuir amach le chláúchan íana má bhí an cheiste géine chuúisteach míns ceisteannaí, so tá trí cheistan seo a tháinig isteach, agus an chéad cheann cén chur chuige a bhhathach siad chun an Ghaeilge is spreagadh a ríist tar hééis COVID. So chlúdata sa chuidirá se Silvia i do chur láin hain ar bhile cúpla focail eile ráfaid? Cáhuairm ná mé mar rá bheith sínar, bhí me gaiisteach le Éamon an son is an Scoileanna bhór a goinge, haimpel 3 agus 8 dalta sa Scoil agus ha mé má frihide le fethe bliana nós, ha me sa Scoile trocha bliana nós sa Scoil Chéanna. Há tá hí agam ar Scoilna Gaelscoilna, bhí mé lá clia, bhí mé drá bhór, bhí mé Americeach, ní Gaelscoile bhí mé an dat, agus há fuairn an na bhór going a haimpel 9 or 10 ar a bhfuirn, agus an son há club breakfast a going, há níonar a going, agus há session ar Scoile going chumá, so há sé sin ar fad a gceist. Cad a bhling Beatha Teanga. Há sé céimnúil chorasach practicúil, há réiteach na faiba ann, mách líon tú leis, ach caha tú clí leis, ach mách líon tú leis spreagadh sé tú, ní gá nach an le nach oscailt leabhar léamh bhling cópathirt a go hainge agus is réiteach na faiba é.
agus mar ha be gachbail de phobail na Scoile inchuimse has sa bhróisis agus sin an is táchtaí sin a bhling go láidir. Níor hiag méid Peggy nach raibh sé ach go raibh sé is trí himpeiste hána mar trasnar, so níor hiag méid nach raibh sé nach anna óg agus tíreach I món forbarthe Beatha Teanga, so fair play íomh há sár job déanta goibh den choisteach ar le chéile bhling ardbhla foiite goibh. Gur maith Silvia. Well, mar dúirt me bhí COVID tíreach a tasú na bhí mu de gcéire bheith chuis Beatha Teanga a láthir na Scoileanna agus ach chuine mu deir inis féidir in Gael raig dín dára ceist éon bhla maididir le policy Teanga nó a Labhairt. Well, sinna rud a rin Virginia feigi háisi Virginia ar dús stáithe bhí Virginia genú ach ranú ar policy na Gaeilge agus bhí muidir geirí policy Teanga a Labhairt mid chéin agus sinna balla chu Virginia síos Beatha Teanga Rowney mid Beatha Teanga hí mid síos mar aran mar a dúirt ma chu mid tríd na spreagadh chéisteanna, but tá sin suas ag an Scoil tá sa go go tríd na cabbage agus pac amach na cabbage is fortunately díobse. Sinna rud a bhí deanta aganine agus mar a dúirt ma hanig fios santasa ar a Gaeilge aganine agus bhí mid iontas ar fad le sin ó. So arís mar a dúirt Silvia Beatha Teanga an mála tugam sa fásta. Okay, rábhóta ar san Beatha Teanga sin. Céirdiad na slite a charíonn Beatha Teanga le tomadachas. Bhfuil éananig ar labhairt ar sin? Is tócha nuair a fáil siag an curriculum teanga na bhrinnithe has go bhí tí a héan agus tí a dó. Agus cá mé lábhachar an áde agus ní raibh mé há mé phríomhide an Scoil a mí 10 bliain díos im líne, so há mé phríomhide le 5 bliain an nuas agus bhí mar tréis cúpla íireacht dhéanamh ar lua hamadachas am lánachas nu. Is tomadachas a bhí ar siúlagain, nuair dearm tomadachas bhí léthóireacht an bhéir le iní an bheaga. So níis le bhí ar an ráha dhéanamh ar tí a héan as tí a dó, so ráníomar, sprioc hanga na Gaeilge, agus inis ní entar é bhéir le há Gaeilge ar fád in omláin go dtí mína nulagin rang a héan. Agus caithfidh mé rá go dhearr a bhíon Beatha Teanga na báistí, agus caríonn sé go mór le teanga na báistí ar bhú go háir leis an lua hamadachas am lán, agus is úntach an áis é chun an níring ará. So sin an rud dhearbhigh sé agus dhéanamh sé teanga ho síalta. Ha mé tréis annach tweinte gáil ó Éamon, mar ha míad is tosna ar teanga an chlós, so be mé dul le labhairt, be mé dul an cainte le Éamon chun nach chuid spuinte mé ar costíos mar sin de a há luirte sa leabhar agus chun sa sin rud, be mé dul le deagháil le gur míle mágad. Agus Éamon lútas a chur láthadin sin ar nó Scoil Gaeltachta sin agus bhí tú caint faoi an scéim ahananta Scoil na Gaeltachta ar buntáiste bhí Beatha Teanga ina híomh. Ó gan deart agus be mai tarint Beatha Teanga is seas na críte ar chomáich caithí mar tá go dhór obair deanta sa Scoil. Agus rís tá aisin dáchreitiún caithí mar agus tá siad ionta ús dear fáid, so bé Virginia tarint sin is seas is céim ahantas Peggy gan deart bé. Ionintach. Well, a bhfuil éon rud eile le chur leis sin, ní ecimén cheiste le takeísteachchan san áis córán sin. Ach Peggy, má heastín ó ainge dul le deagháil as ha mé cinnte go Éamon mar an gcéanna. Má heastín ainge teagháil dhéana ling chun má ceiste có machchan sa agus má bheirtíonn siad go bhfuil breisiolalas a gáilt ar conas mar duine nóíire ní bheith chéanaid be going labhairt lo an an éiring ará. Gur maithe fao sin agus lútún sin faoi go cheart go chuile Scoil Cópáil. Mar dúirt me tá thosamuid amach leis leabhrán ar líne ach anis tá sí gá cló, agus ned bheith sí antamid gal chur cópamach ag chuile bhain Scoil, agus má heastíonn tileachb is féidir tile ardú ó Gaeltachtas, so bhíon an áis le hí rudí ardú le hí feilseáin ardú bit tá áis le fáil ar líne. Agus tá sé chuúlann sin ag tonaí tá sé molta an rion is dóir go Scoileanna Gaeltachta cóharteach leis an bobbal chun úsad na Gaeilge a chur chun cín. Fecinn gúil ceistelle takeísteachchan sin bhfuil póstéad an go na chlós nó pianta
sa timpeallacht. Well, story níl samú sin díri arisha go sunrach a bhfuil níl éon rud mar sin clóta aine le Beatha Teanga ach tá mai cinnte go bhfuil leití siúd le fáil ó cág agus chun na Gaeilge agus na hagrachtaí Gaeilge lug. Níl sam bhfuil éon siad ólas agé sé Éamon agus Silvia Uí Tá rudí ionta ag cág postí galanta le chu háartar na faineagaí sa hanrad tá sé tuas a gunne agus rud deile fása mar a dúirt má bhí na poistíí a tain ag genú na póster agus carhúnar ag an siad obair sacu héin fásta huasa na faineagaí bin sin go jazz fásta. Well, sin bar smíine na gasú héine a chud an ábhar sin ar fáil. Peggy rud amháin ná luigh mé agus thugan anatha cíocht doinge ná. De bhrí gur bailise ar bhí sé Gaeltachta míid mar gan Garbhán an son há bainteach a going le glór na Gael agus le tangatí. Is scéim tangatí a hacíon cláing le na báistí hógan trí Ghaeling. So is sé díorthir ní an bhóra in omláin ach anis sé bhí nó is scéim é díorthir ní an bhóra agus ar na cláing agus chun Gaeling a hosnú Somáile nó Orbert Somáile ach há I meachtaí clinge I run na bliana agus iad goléir trí Ghaeling. So bhíidir sa chaile nóra atóireacht teisce, bhíonn siad a rothaíocht ar an rion glas, táin siad a scátáil am nollag, bíon imachtaí a hána ach bíon na himachtaí ar fád trí Ghaeling. Agus is úntach na deisné sin chun an Gaeling a dhearbh as mud a bhailí na Scoile. So cabríní de bara a há going a há mar ó glór na Gael an há siad an scoch an inéing ará. Ach is scéim é seo an is fel láthair, há díreach ar fáil de bailtí sé bhí sé Gaeltachta, bheith a súil go nehel or le nófié chun inéing ará, mar choíonn sé go mór, is takeíonn sé go mór na scoileanna na Gaelscoileanna les mud an Gaeltachta stocha. Tuigim sa Gaeltach beidir éimar goil dúthláán an héin an son a chur liad há an Gaeling le cloisint rud nach bhfuil go nádúrtha sa bhaile mór ach há an baile mór is bailise ar bhí sé Gaeltachta an Garbhán agus há plean tangan sa bhaile a há charíonn go mór leis an Scoil. Sfeargait Silvia tá an Beatha Teanga na bailta seirbhíse Gaeilge agus na bailta seirbhíse Gaeltachta freisin tá siad sinál na tar Scoile Hacaíocht agus tá na limisteir Beatha Teanga freisin san Gaeltacht agus an siomh bíon muid seasta rá agus in éon ólas a chuirn muid amach gur cheart leis a bhaint as na seirbhíse agus na tacaíochtaí a chuirtar ar fáil chríd na heficí Beatha Teanga agus na bailta seirbhíse agus mar sin de. Sílim go bhhacha muid in sinna bhfuil tú gar gaile ráitilní go dtíon chéad sleán an eile? Tá ceistúán ar an sin? Ó bhfuil go leisceal ó fanúlan I cabba. Ar cheart tús a chur le cabba amháin ag an nám an bhéidtí riint áitiche a bhain samach tí bhiste go scoil bliain amháin. Éon ag gur tuairt fao sin? Go bhaid fion scéim ar fad a chur a gríochan is Scoil bliain amháin in Peggy. Fearhíonn si ar cheart tús a chur le cabba amháin ag an nám an bhéidtí riint áitiche a bhain samach tí bhiste go scoil bliain amháin. Well, is tólam sa má hestíonhais go meach go rud bón é seo a bhacháin. Is dón go cheart do chuid am a hógant agus é dhéanana go máil stratéiseach agus a bheith cinnte bhfuil gach cabbail chutha gríocha agat agus bhfuil tú sásta le gach cabbailta. Beidir bhfuil cabbail látha a bheith go chutha gríoch as a bhaim a bhd níos sciúpa na cabbail eile, mar bhling é dhéanana go máil córasach fiú. Beidir go dúgach sé rábhlíonn, beidir gur bliana a bhacháin ach caafar a dhéanamh a gceart chun go lenach sé as go bheith sé inmharthantach go meach sé bún. Bháling do chuid am a hógan leis, nada me cad a cheapan éamon de sin. Go díra, Rowney Virginia, cabbail agus mid fósaí genú forbirteatú agus bé a mahan seo fásta. Tá mid ré le bugu ré na go dtín chiad cabbail le a fós bé forbert le genú ar a dé cabbail dearna fat mid gan deirt. So the amal lachan leis. Cínta, stoí
go bé an dearf go fad sréimhseach is fullánna gan bheith gearra díana rudí go scipaí thriche mar le teanga martá fógann se am idir bheith lé leis na daltaí na tuismathirí agus chuileanna eile. Agus fecim go bhfuil rud chuirfidh sin ag tunaí agus obaíontachtaíonnta agah éamon le físean go TikTok agus Instagram mar chuide. Sinna les is a technolicht sin le hí teangáilí ana leis an tuismathirí mar a bhí túrá a chuir láthir ar lé. Well is dons go bheit an smaoine bheith sin an Instagram a bhí an sonna géimean a bheith sé sin go húntaach má an smaoine bheith. Is faoine go tún na tuismathirí fásta. Tegann siad go dtí tarlú sa Scoil sa si dabalta mar a dúirt mar na clúí clós i dhéanú sa bháile lá, tegann siad go dtí tarlú sa Scoil go dtí méid món agus rudí mar sin so tá sé gabrú go maiid daoine caithí mar an Instagram ie. Well croíonn sé nácadar an Scoile san baile. Dar bhíonn sé an teanga somála sa sé sin anna háchtach. A sé sin scuid sios go minic séim. Well bú greithhéanar Silvia. Tá sé ionach a bheith géisteach leis marrtaí agus tá mai cinnta ggóla na daoine eile a géisteach spreagadh freisin le smaointe difriúla agus mar dúirt Silvia níos túisce híh na físeán agus atá ar siomh Beatha Teanga tá múnteirí a labhairt faoi réimsí éagsúla na téimitá in san leabhrán agus is fiú go mór a isteach agus éisteach lethb agus beimid a chuid ábhar nó suas an táma lug an siomh. Agus ní léir níos tar bhúile ná is spéiris duine eile chloisint agus sin an rád péad is spéiris a sé réadúil agus sin an rád a hátarlú. Gotíireach Sma le múnteirí bheith géisteach le ceirtá múnteirí eile dhéanamh gan dáir be. Well, caiimiid ágálann sin ach salíimiid bhhailinn meúí ó híh an chéad ócáile bheits ag gail edachas tá cógáil ar riachtain speisialta edachas arachta lein I bart le cag agus spéise ar bon an óstan fort go bhfuilinn chear chun déna hirbhí an cearthúla fichiid go hán Dir daoine tá an agus tá an tólas ar fad a ríist ar siomh Gaeltachtas is féidir ólasál agus chlárú ag Gaeltachtas.ie/cógáil RSO. I ríist tá lista acronym sin go rudí eile tá le fáil ó Gaeltachtas siomh Beatha Teanga, siomh Gaeltachtas hain an maithid híomh stoí. Tá nearthuasain ar canéalatáin ar YouTube. Tá nuchtlitrichaí a gona machchain go caiiciisiúil ag na scoileanna agus is féidir chlár with íist mar úl sib áháil sin hána agus táidir ar Facebook freisin. So tá me fearhuaich go chuilehaine thug a godám in nacht agus a chláir le néisteach agus anhuaich go Éamon agus go Silvia a socht an chuirlathaí dhéanana agus buíochóid freisin gur siad sásta bheith páirteach in san grúpa sin linn ó hús na bliana chamáiles na múnteirí eile bhí páirteach agus le cúna dé bheith mu a caiint le bedíist. Gur míle maithagaí.